nopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhung keiyin jui jing lhon e. Pathen thilgon bang hiteni chunga, nu le pa hiding in janggom nakin theng, achang lhon tai tunin maicham a hin, hinlai damsung a chengkhom dingin. Hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hihen. Maicham a nakitepna lhon, hinkho lhung keiyin jui jing lhon e. Nalha lhon tai na, sa nakhang tuni, vangam nai pen in sung nom semkhom dingin, chung Pathen vangbohna chang jing lhon in. Mopa le monu hung teng le, hilanga tou lut pai lou ding ahin. Mopa kho insung mite langa tou phot intin, hilanga monu le insung mite langa tou intin. Pastor pa in phat aman teng le, hilanga kou tou pai ding ahi. Ispun dohsa ma bangin pung 10:30 chan hitan, tuhin music hung ging intin, music gin teng le, apha pha na hung ding tou peh uvin lang iboncha lang ding soh teng ule. Taona ding pa langa ding san um intin, idin soh teng mote hon chilang stage a aphah teng le. Taona ding pa, taona nei inte nei chai teng le, program iboncha isimdoh diu, hiche program a hi ilut pai diu ahin. Khaile mote ho, mipite ho, monu le mopa ho lut dei te, pastor pa toh. Phun asa thip chan um hitiuvin, apha pha na ti hung ding tou peh hitiuvin na. Ding vo, ding vo. Taona ding pan, kipat a taona inei peh kipa minte. Lei a den a kipatna, na gaosap chate le, sit chate hijongle, kachan mun ding u damin meikong hita jongle, na ngailutna sangpen, Calvary Cross a, na thisan a vankot nei hung honpeh uva, michonsete ho jouse atahsan tonsot Mipi te jong kachan cheh uva Lhagao Theng in eipeh uva, kaphat teng hi sum le pai boina umlou hela damsel a, kamanchai teng le jong kaphat le kahung hol le, kahin mihem hin ho jouse nakhut a pedoh in, Pakai Jesu min in Pa Pathen koma kataona ahi. Amen. Chule phat thum ho hile, Bible College an phat thum in, fellowship an phat thum in, chu aboncha kahin pe ding ahi. Tuin program bana, lemna thuseina, Pa Pau Seikhokip, aphat mun lo dingin ikou tauvin ahi. Phat hoitah eipeu, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Teni Pakai min loupina dinga kichenna theng kin a, Pakai min loupi phondoh le lim opna dinga khosung mite, houbung mipite, nai le gamla a u le nao hung kikhom ho, Pakai Pathen in nikho loupi tah eipeh uva, thuphon masapan asei banga gal le tol um jongle, DM Veng houbung Pakai intheng sunga naote ni kin a kikhom thei a i um jeh uvin, Pakai Pathen min loupina kahin pen, Pathen kahin thangvah kit in ahi. Hiche kin a hung kikhom a u le nao ho jouse, mo thu a, keu a, kholai leng banga hung lou a, nei langa tampipi manlu tahtah hin choi a, toh ding kin le bol ding kin tampi nusia a hung ho jouse, insung mite thalheng in, Pakai min jal in, na ngailut nau jal in, kipa thu le jana le kipana jal in salam kahin bol e. Nei ngailut nau hi, tu jingkah a lemna thu a hin sei ding tampi um jongle, lemna thu jongle kipa thu jong kasei nom in, naote ni Pakai min loupina dia kichenna theng kin ahin semdoh lhon a. Chule insung mi a u tenin jong, Janghem le Lhingneo in jong akin ahin lah thei lhon a. Houbung mi le khosung mite le u le nao ho jouse kah lah a, tucha pipu tampi jong ahung boi a. Chule mo langa hitobang mo phatah khat eipeh uva, nupate langa jong, pute langa jong, hitobang ngailutna ho hi, tuna kachan u hi, keiho ding, keiho insunga dia chu, kin loupi tah Pathen loupina ahi toh kilhon in, nupa lang hi hen lang, hung kikhom ho jouse lah a, Pastor tuni hen lang, ahilou le houbung mite, nungah gollhang ho, akin a kimang jouse jongle, ken jong kipa thu kahin sei be nom chu, keihon ipi kabol uva, nangho chunga kipa thu le thilpeh kanei diu ham, kanei jou lou diu ahin. Hitobanga Pakai min loupina dinga naote ni kin a kimang jouse le tuna hung ho jouse, Pakai Pathen in phattheina boh soh kei uvin tin, na insung cheh uva, na hinkho uva kipana Pathen in lethuhna napeh soh. Insung mite jong mi u hina hung dingdoh ta chun naote ho le teni jong Pathen in tin, tunung jongle Pathen min loupina tuni kikhopna ho hi athon le ahom hilou dingin, teni jong, akicheng teni jong, thalhengset a Pathen phatthei boh dingin, iti ho jouse toh thu le lemna thu seiyin hichan chu phondoh hen o, kakipah. Tuin maicham luidohna, Nu Lhingneo, a u nei. Tuin hetpina lekha simlhahna hi keiman nei kating. Date 28 lha 10, 2023. Gollhang Hemkhopao Haokip, son of late Thongjang Haokip of DM Veng Churachandpur. Gollhang Hemkhopao hi, Haokip hi, Bible Baptist Church sunga active member ahi toh kilhonin, tuni chan geiya khanglai sung le houbung a pan ahi bana, Bible Baptist Church a teaching staff jong ahi. Holy Marriage abol mo na Board of Deacon ahi. Hitoh kilhon chun, tun mipi hung kikhom ho masang le Pathen masang hiche lekha hi simdoh thei dingin kahin pe uve. Pathen mailam a hinkho mumpi jing tahen, ti chu ahi. Anumite lan sim kate. Moreh Baptist Church, MBC, Kuki Baptist Convention, Gambi number 15, Moreh Ward number 2, Mission Veng. PIN 795131. Date 25/10/2023. Hetpina le recommendation. Nungah Hoichung alias Boisi Haokip, daughter of late Ma Haokip, Mission Veng, Moreh. Ama hi Moreh Baptist Church a kiloikhomna houbung sunga upa member lhingset khat ahi. Houdan thenga janei ding lunggel ahin neina ahin, Board of Deacon in ama chungchang thu kholchilna akinei jin, houbung dan toh kitoh louva achonna ima houdan thengin, jinei thei ponte ti um le tin, ni 7, date 1 to 7 October 2020 sunga notice ana kibol in, koiman demna anei lou toh kilhonin, tuni nisim date 25 October 2023 ni in ama hi houdan thenga jinei thei mong ahi nai tin, Board of Deacon in seiphatna le phondohna houbung mipi thalheng in kahin pe uve. Nungah Ninghoichung Eli Boise Haokip biodata. Ninghoichung Eli Boise Haokip, pa min Letmang Haokip, nu min Lhingjakim Haokip, pen ni, date 14 August 1991, Tuilut, date 4 January 2022, Tuilut sahpa, Reverend Nguljathang, alutna mun, Central Church, Sapormeida, KBC. Kakipah e, Pakai lha toh khompi u, Thangkhongam Haokip, Houbung Secretary, MBC, KBC, Reverend Tonglet Haokip, Church Pastor, MBC, KBC. Hiche lang langa seiphatna lekha simdoh tan tuin, hiche Pastor pan peng kating, aman kin theng loupi tah bol dingin ipe tauvin ahi. Alang alanga seiphatna lekha nei ngailha tauvin. Lunglhai umin. Tunia hiche kin theng a hung lha nu le pa, ka u ka nao jouse, amasan kin thempu hina in nabonchauvin kajana salam kahin peuvin ahi. Pathen in DM venga um, athisan a atundohsa houbung mithengte taona asana, Eden hona i Pau Pathen in ana pudohsa kichenna theng, Pakai Jesu Christa hiche leiset a ana um laiya jong, Galilee gamkai a um Kana kho moupui golvah a ana panga phattheina bohsa kichenna theng, tunia DM veng khosunga um houbung mithengten ahung lhung ding Christa amatah le houbung mithengte vanlaijol a ikichenna diu lim vetsahna itho ding tah jeh uvin jong Pathen kathangvah nahi. Adehset in member deium gollhang ho hempao jan tuin i ta jeh uvin mounu le moupa hiche lama dingin Pakai min kahin temin ahi. Bible chang kahin sim kate. Genesis bung 2 chang 18, 24. Pakai Pathen in jong mihempa achangseh a hi anompoi. Ama kithopi ding, akiangvetpi ding khat sempeh kate, ati. Hiti ahijeh a chu pasal in apa le anu alhakang a, ajinu akolchah joh ding, chutile amani chu phe khat, bou khat kilheng ding ahi. Pathen thu ahin, thuneipa loupina chang tahen. Tuhin moupa le mounu thudoh khat cheh kanei lou ding ahi, hiche masang chun moupa in mounu amaikhu hin holdoh ding kahin ti ahi. Ahile, thudoh khat cheh kanei ahi. Lunggil tah a, lungthim pumpi a, donbutna kicheh tah a hin pe dingin kahin ti ahi. Moupa in tao masa kate. Gollhang Hempao, nangman nungah Ninghoichung hi ahin lungkei a, lungsetna ngailu a, thil dang jouse sanga kolchah a, khohsah a, hebol jing ding chule vangsetpi a mitchot elbeina bang anei khah tah jongle, ahin lungkei a kichenpi dinga nakitep ngam ding hinam? Henge, kakitep e. Kipah e, Pathen loupina chang hen lang. Tun ngahnu, mounu hin dong kate. Nungah Ninghoichang, nangman jong gollhang Hemkhopao hi nahinkho lhumkeiya nangailutna, najabol a, a-angsunga kinemsah tah a kituhlut jing puma, na inneipu hidinga nakitep ngam ding hinam? Inge kakitem. Kipah umin. Nanopna lhon cheh, van Pathen angsung le mipi hijat masanga nahin phondoh lhon toh kilhonin, tuhin nakitepna lhon cheh, kichehtah a, lungthim pumpia hin phongdoh dingin kahin temin ahi. Keima, gollhang Hempao in, nangma nungah Ninghoichang hi kahinkho lhumkeiya Christan ahoubung angailut banga ngailua, hepia, kolcha a, hinkho lhumkeiya kichenpi dingin, Pakai angsung le houbungte masanga kakitepna nakoma kahin phong ahi. Keima nungah Ninghoichang in jong, nangma gollhang Hempao hi kahinkho lhumkeiya kajabol a, Pathen thupeh dungjuiya kinemsah tah a, kituhlut jing puma, thinan eikhen lhon kahsea kakichenpi ding ahi tin nakoma kahung kitem ahi. Ipi na Pakai chang lang, kichehtah le thengtah in, hinkho lhumkeiya thinan akhen lhon teng, kikhen lou dinga kitepna anei lhon toh lhon. Tuhin ahile, thi chan geiya kichen dinga kitepna nanei lhon, vetsahna thilpeh kipeto ding nanei lhon le, keima khut a hin pedoh dingin kahin temin ahi. Le, hiche khutjem hi tuni nikhoa Pakai angsung le mipi masanga hinkho lhumkeiya kichen dinga nakitepna lhon geldoh jingna, suhdetna, chule nangni kikah a kilungsetna le kingailutna pilhinsah le suhlou dinga hung tong toupeh Pathen phattheiboh le manchah hidingin Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen min kalhandoh tan ahi. Pathen in hiche khutjem hi amani dingin aitah in Pathen phattheiboh jing tahen. Tun, moupa gollhang Hempao in, nungah Ninghoichang khut veilam beiva chun hin bohpeh inlang, natu jing lai puma kanung nahin jui dingin kahin temin ahi. Keima gollhang Hempao in. Keima gollhang Hempao in. Nangma nungah Ninghoichang hi. Nangma nungah Ninghoichang hi. Tunia kipat a. Tunia kipat a. Kanei kagou jouse toh. Kanei kagou jouse toh. Kajep a. Kajep a. Hinkho lhumkeiya. Hinkho lhumkeiya. Kakichenpi a. Kakichenpi a. Kangailut jing ding nahi. Kangailut jing ding nahi. Ti vetsahna. Ti vetsahna. Hiche khutjem hi. Hiche khutjem hi. Kabohpeh nahi. Kabohpeh nahi. Loupina Pakai chang hen. Tun nungah Ninghoichang in jong gollhang Hempao khut veilam Temple tah chun kopeh inlang, natoh jing lai puma kanu nahin jui ding kahin tem e. Keima nungah Nenghoichong Haokip in. Keima nungah Nenghoichong Haokip in. Nangma gollhang Hempao hi. Nangma gollhang Hempao hi. Tunia kipat in. Tunia kipat in. Kahinkho. Kahinkho. Kalhagao le. Kalhagao le. Katahsa. Katahsa. Khatvei hel in. Khatvei hel in. Nangma dingin. Nangma dingin. Kahung kipelut tai. Kahung kipelut tai. Ti vetsahna. Ti vetsahna. Hiche kakhut jem. Hiche kakhut jem. Amang pei hi. Amang pei hi. Kabopeh nahi. Kabopeh nahi. Pakai loupina chang hen. Tun Pakai angsung le mipi hijat masanga janggotna kahin nei ding tah jeh, nakhut jeh ma kingailu tah a hung kituhto dingin kahin tem ahi. Tuni nisim 18 Elha, kum 2023 nikho hin, gollhang Hemkhopao Haokip le nungah Nenghoichong Haokip hi Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng Pathen minin janggotna kanei tan ahi. Chule, hinkho lhungkeiya kichen dinga kitepna ahin nei lhon toh kilhonin, tunia kipat in amani hi nupa ahi lhon tai tia, DM Veng khosunga um houbung mipite jouse thalhenga, keima Jankhotinthang Mate, Pastor of Biblical Baptist Church, Chhim, Pathen mina kahin phongdoh ahi. Pathen phattheina boh hen lang, Pathen in Abraham achena jouse alhonpi a, phatthei aboh bangin nangni jong Pathen in nachenna kho, na umna houbung phatthei boh jing tahen. Lhahang in lang. Tuhin certificate soikheina hin nei hen tin. Langa hin choi na kon. Mounu in. Mounu kan kou ding, chule moupa. Na moupa na kai, na mounu kai ding cheu teng le. Mounu langa pat a, moupa langa pat a lang. Insung mite khat khat cheh in, lai muna hi, nanop nau, soi nong kai diu, Pakai min in tina kai ni. Tuin, mounu, tu kai ding kai ti me. Apidoh. Numeite langa kona mi khat. Langa khat. Soi kai kan te. Apa ham, a u ham khat. Lungthim sen Pakai piang sa kahin pedoh nauve. Numei nu na kanom nai ti hi pa te kahin pedoh nai ti sa nai. Bride's parents signature. Tuin moupa soi kai ding kan ti ni. Pa min, tuhin moupa langa kona insung mi. Kipa umin, tuin houbung langa, deacon khat pen pen houbung secretary kai le phat te. Houbung secretary pa le ahin, asoi. Pili kai te. Hiche kichenna certificate chunga alang alanga amani tona tah le insung mi, apedohtu le apedohte ni, alang le insung te konin nopna soi le jou tauvin. Tuhin, Pakai angsunga kisumil tah a hung dilsu dingin, kahin tem lhonin keiman themna tah hin nei kate. Nabonchauva misinga Pakai koma hin taopi ding kahin temin, keima uvin taona hin nei kate. Lungsetna chamkimsel a eilungset uva, khoto le lhingsetna eikhoto hing jing uva ka Pau theng ka Pathen. Tunia a u nu uvin, amani damtheina ding le phatthei chan dinga, chule inchen ahin sempeh lhon tah ding jeh a, maicham ahin sempeh hi, amani dinga phattheina lhingset, eitia kipana, nangma geldoh jingna, kilungkhat tah a Pakai, nangma nung ajui khom theina dingin, Abraham maicham, Elijah maicham, vana kona kidang tah a, nahin bila mipi tamtah in, nang hi hingjing Pathen nahi ti amudoh bang uvin, hiche maicham jong nangma in, phatthei, amani a ding phatthei boh ding katao ahi. Loupina, choiatna, pachatna jouse nangma hin pen. Ka sopite ni, tunia, nangma angsunga lungthim sela, hinkho le sungse a, kikhen talouna, akitepna hi nangman phatthei boh teitei a, suhdatpeh jing dingin, eihuhhingpu Jesu Christa min in navang kathumpi ahi. Amen. Le, dingdoh hin lang. Ele, tunia, Boupa Golhang Hemkhopa Haokip le Bounu nungah Nehhoichong thi chan gei dinga, kicheng dinga, akitep lhon hi, tunin mipi jouse ihetpeh u ahin, hijeh chun amani Pathen jangop lhonin, hijeh chun Pathen gopsa chu mihem in sukhen hih hen, chule lupna jal phun jong suhbuh in um hih hen, loupina Pakai chang jing tahen. Tuin certificate pehdohna hin nei kate. Nisim kate ngai uvin lang, Biblical Baptist Church, BMVN Tuibong, PO and PS Tuibong, Churachandpur, Manipur, 795128. Certificate of Biblical Marriage. This is to certify that Mr. H. G. Hempao, son of late Thongja Haokip and late Phakhon Haokip, born on 12 March 1982 and inhabitant of BMVN Tuibong, Churachandpur District, Manipur, and Miss Nehhoichong Haokip, daughter of Mr. Letmang Haokip and Mrs. Hingjakim Haokip, born on 14 August 1994 and inhabitant of Moreh Mission Veng, Tengnoupal District, were united in the holy matrimony on this day, the 28th October 2023, Saturday, at Biblical Baptist Church, BMVN, under the law of Christian Marriage Act, with the blessing of their parents and legal guardians. Minister Jamkhutin Thangmate, Pastor, Biblical Baptist Church, witnesses, groom signature, bride signature, church witness, church secretary, groom signature. Hiche hi Pathen in phatthei boh jing tahen. And then, na to na to na. Thuhilpa bung 4 chang 9 chang 10 ati chun, khat seh sangin ni aphajo, ajeh chu mi ni akithukhom thei jin, tohga kipaman jong aphajo, akimu lhon e, ati e, loupina Pakai chang hen lang. Anoi chu chang 12 sim a le, khaojang thum kihelhop chu bohten ahahsa. Tuni, kichenna hou sunga hi kingailut jong aboi nikho tin, kilungsetna jong hi hung phalai thei hi. Hijongle kasei nom chu, Gollhang Khelpa hi, nungah Ninghai jong ahi. Kilungset kingailut jong hi chul thei hi, boi thei hi, hijongle khaojang thum kihelhop chu bohten ahahsa ati ma banga chu, nangni kilungsetna kichenna hi akhaojang thumna chu Jesu Christa apan jing ahile, na insung hon alang alang jong nakhan jou lhon ponte. Vannoi leiset, thina le chihna vannoi leiset ipi jong nakichenna asuhboi jou lou ding ahi. Chuche a chu nakichenna hon a hi akhaojang thumna chu Jesu Christa napansah na le koimacha nasukhan jou lou ding ahi, ti hi Pakai in achaina kahin pe e. Pathen in insung a phatthei boh tahen. Hello. Pathen gopsa chu leiset miten khen tahen. jonin pah jing jing hen. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen. Ja um hen. Pathen gopsa chu leiset miten khen da hen. Khen da hen. Genthei ni hi hen. Nop ni jongle Pathen vangbohna chang jing hen. Pathen vangpehna chang jing hen. Pathen loupina chang tahen. Pathen vahchoi la, anikho toh kilom a, lomtah le thanom tah a isahpiu Kholtol khanglai ho chunga, nachung cheh uva seiu kipa thu kaphong in ahi. Tuin, amun houbung phat hung hitan tin, tuhin, amun houbung phat la dingin ahile, Pa Hemlun Deacon hin lan tin, alah chai teng le aban chan kitol uvin lang, kei vel din talou hel in, tuin phat mang dingin houbung langa Deacon pu kou hiti uve. Pathen thangvah um hen lang, tuni pha kin lhom. Vannoi leiset ha hen lang gal le tol um jongle, houbung mite ho, khosung damna eipeh uva, tuni a naote ni kichenna kin loupi tah iman thei jeh uvin amasan Pa Pathen thangvah um hen. Thomjang a kana chen lai uvin, ot khu nem in. Tulai a eima le eima ikiphatsei lou le koiman eiphatsei tapou ati le. Tuna khosung a nungah gollang ho, avahchoi la sah ho, kagel a le, ngai kasa maman, amaho chunga kipa thu kahin sei e. Pathen lekhabu theng, Thuphondoh, John lekhathot thumna chun, kachate ho thutah a chonthu kajah a kipana chungnung jo kipana dang aumpoi, ati. Tuni a naote ni, gollhang tamtah, nungah tamtah in kichenna hi iman gel hih jongle, tuna Pathen thutah a chelhon a, tuni a houbung mipi angsung le Pathen angsunga kichenna, kitepna nei hon jeh in amani ho chunga jong amasan kipa thu kahin sei ahi. Papau hi agollhang lai a panin kitahna anei in. Kei jong hi imacha kailou vang houbung a mopohna neocha cha kanei pau, isuba na pen de kiti la. Um ti diu voi, avat lai e, ati. Kagel, ipi a vat ham ti kadoh le. Ama Christa na neilou lai jeh a chu na atoh theilou. Khetna hi. Hichun kicheh tah a Pathen ahin kimu a pansa hi na ahin toh hi. Mi tamtah in pengthah lou, ahilou vale moh bol bol, moh bol bol ama hi. Kicheh tah a Pathen ahin kimu a, hicha pansa hi. Bible ahin sim a, chukit jongle, Pathen na ahin toh a, tun chan geiya hi. Kichenna jong hi Pathen loupina mi mudoh thei a hung kichen thei jeh jong ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Houbung hin kichenna hi 93 kum kana lhungin, kichenna mong mong hi inam hih lai in, ajeh chu marriage hi. Ahivangin tehse taute, aji neisa, aji thi khet in, Pa Rongmeng hin aji thi nung chun marriage ahin bol chu. Hichun aji thi, ahivangin marriage ahin bol chun, hichun kot lentah ahin hong in. Hia chun aban ban in akah kum kum le marriage akibol in. Hichun mihem khat khosung veng sunga thil khat hi ating khat um in, kot hong khat um ti hi kaphondoh nom ahi. Ajeh chu mihem khat in, ating khat, ating le khat in kot ahon le, abanban a chate naote hung lut thei ahi. Hijeh chun Pa Rongmeng jong hin, koimachan marriage bol lou houbung sunga hi, ichan gei a mi nam mai jeh chun, ama chu tehse, ahiloule ji neisa jongle, aji thi khat in, numei tha khat in kihon la, Pathen loupi dinga marriage ahin bol chunga hin, ama chunga jong avel vel in, kipa thu kasei nalai ahi. Ama jal chun tuni chan gei hin, akum akum in, ahiloule aphat aphat cha hin, houbung hi Pathen ahin vil in, chate ho, naote ho hi Pathen o ahin jauvin. Hijeh chun marriage program hi aphat phat cha akiman thei jeh in jong Pathen kathangvah in ahi. Mi khat marriage abol a le houbung hin ipi bol diu tam ti hi lunggel nan kinei in. Amasa chun apet lai a chun bel khat nan kipe. Abanin cha le neh thei le bel nan kipen. Abanin kangkel kit uvin, houbung in, ahithei le sang chun houbung in sum peu te, ina kitin, sum 10,000 nan kipen ahi. Chuban chun 10,000 hi, kang kihou kit 10,000 hi, avat chet me, alhom hi ve, ti chun, kang kihou kit uvin, 15,000 ang kipe kit in. Hichu jong chun kan tha sei kit uvin, tu khang dungjui hin 15,000 jong chu alhom e, ang kiti kit in, houbung hin 20,000. Nungah gollhang, marriage bol, phatah a um ama le, 20,000 peu te ti hi houbung kilolna kinei in. Tuni hin houbung mipite hon naote ni kichen jeh hin marriage loupi tah, thupi tah ahin bol jeh in houbung hin 20,000 ang kigong in, hiche hi gollhang papa uvin, hiche marriage Pathen minin, houbung mipite hon na ngailutna jal in, houbung hin 20,000 hi kan pe uve ti hi kipah tah a nang san ding kan tem ahi. Chan chu hin tin, tunin amounu jong hi kei va dinga kanu, anu jong hi kei loinu min ahi, Lhingjakim ati. Hichun gel a le kei va dinga kachanu dingin hung lengdoh kit in kipa um e, keima phat chu chan chu tante. Kipa umin, amasan hitabang damna phat pha eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pe in, tuni jingkah Pathen in houbung mithengte ho in ataonau, chule houbung nute ho taona hi in, insung mite ho jouse taona hi in, Pathen in itaonau asangin hitabang kin loupi tah ina neina diuva Pathen henga ina taona ho Pathen in eilolhitpeh uva, gal le tol um henlang, vannoi boi henlang, lungdon lungkhamna tamtah um jongle, tuni nikho amun le aphat te ho boilou hela Pathen in eimusah ho kangaito ahile, itaonau sang Pathen ahi jeh in, avel vel in i Pau Pathen thangvahna kahin pe in, tuni jingkah hin naote ni chunga jong kipa um kasa in, hitabang Pathen thu dungjuiya hinkho naman lhonna jal a, nanute, napaten, loule na insung mite kipana dinga nangnin hitabang kin gon loupi tah naneina lhonna hin, nanute ho jouse in jong kataonau ga khat ahi jeh in, nachung lhona Pakai minin kipa thu kasei uvin, chuteng le nangni jal in Pathen kathangvah uvin. Tuni hin nanute keiho in imacha thilpha tamtah kabolpeh jou pouvin hijongle, kangailutnau, kakipanau vetsahna a, nute hon hitabanga marriage bol uma, akilha uma ahile dangka sanga avet dinga kana sei u chu, tuni hin nute ho jouse kahung ding thei pouvin, nute ho jouse thakhel in, secretary nu toh, treasurer nu toh, keiho changin, nute ho jouse thalheng in nahin pe uving kating, loi teni chu hung intin, lim jong hin kilahpi uving kating, hiche chu keiho phatchaina hung hi ding tai. Pathen in phattheina bol lhon hen lang, Christian insung nomtah hin semdoh lhon tan ti hi nanute hon kavailhah nau nahiuve, kakipah uve. Kipa umin, Pathen lungsetna chang uvin, boina hahsatna tamtah um jongle, tunia Pathen in itaonau asana, tunia naote ni dan thenga Pathen jabolna, Pathen loupina dinga dinmuna le lunggel ngaitona nei hon chunga tunia Pathen in eisubulhit peh jiuvin Pathen loupina chang masa hen. I khosunga hin, houbung sunga hin, nungah gollhang, koitabang, dan theng, jineina dinga Pathen jabol nom aum a hile, Pathen jabol aum a le, khosunga, houbung sunga kihouna dungjuiyin, ami bot in jong, koitabang Pathen jabol, jineina chungchanga Pathen jabol ama le, keihon jong Pathen jabolna dingin, Pathen loupina dingin kan kithopi nom uve. Dangka 5000 hi kithopina ding hi thulhuhna ana kinei ahi jeh chun tunin ami bot langa konin loite ho hi langa pu langa khun panmun jat chom chom a pang uvin, achu kei hung dingdoh kahin, Pathen loupina dinga chu kan pedoh ding hin tin, Pathen loupina dingin amani hihen lang houbung mipite ho jouse dinga hijongle, Psalm number 89 in, tonsotna nasonna chilhah kaphudat ding, akhang akhang a laltouna kadopeh ding nahi, ati nahi. Pathen loupina chang tahen, kakipah e, chan chu tante. Kipa umin, kei kahile Youth Fellowship te thalenga, Local Youth Fellowship ho thalenga hung ding kahin. Brother Hempau hi Youth Fellowship a dinga vetjui umtah, vetjui theitah, gollhang khat ahina bana, tunia jinei thei dinga um hi, khangdong te hon kakipapi uvin. Proverb bung 13 chang 12 a chun, lungdei a kimolso le hin thingbunga hing jing ahi, atin. Kum sot thimpi a gollhang in, ama jong tunia hi Pathen in alunggel, alungtup molso thei dinga akoina chunga kakipapi mama jing uvin. Chule Psalm number 34 a chun, "Those who seek the Lord lack no good thing," atin. Amani jong Pathen thu deisah jal a, Pathen thu dungjuia hinkho manga, tunia kipapi thei a um hon na chunga hin, number one a Pathen akoi jing hon ding hi, amani jong agel le, khangdong te hon jong ka wish nom nau jong ahin, chule, khanglai keikhom hen lang ipi hijongle, youth activities ho a hi, tukum sung hi ama jong, amani jong, ihung hahpi diuvin, khangdong te thalheng in, tina kahin nei nom in, chule, kipa thilpeh neocha envelope kahin pe nom in, chuchu keiho phat kicheina ding than, kakipah e. Tuin program vang apai jing tiuvin. Tuin stage a na bol a, bol a jam in than ko kating. Ko chai ding le, phat thum ho khat in peng kating. Lai mun a, Bible College student ho, phat mun ko min la sa chai chai peng le, ke gal in te phat mang ding in, college lang ho kan ka he se. Banjin kahin lhah uve, kahin kipapi uve. Phattheina chikim in kumkho sonin hin lhonpi jing o. Hiche hi kataonau ahi. Chunglam pa janggo niloupi. Christian insung un vena hihen lang. Christa insung hun ven ahi hen lang, vangbohna le phattheina jouse na jui jing hon hen, vangam nai pen insung ho, kicheng doh tei hon o. Mi jouse lah a kichenna hi, jabol in um jing hen lang. Lunglai mangcheng min bangpi na, chun le jo hi tei ding e. Oh, i chung Mangpa lhunpina chang jing hon o. Loupina Pathen chang tan o. Amasapen pen in, hitobang kichenna kintheng loupi tah eimusah u, amasapen in, i Pau Pathen thangvahna sangpen kahin pe ahi. Kipa umin, tuni kakipah lheh jing in, keiho college student hon jong, ka salpau, salhenpau hi, hitobang program kimen gon ho hi kangaito u le, kajah uva kipan in kakipah uvin. Kakipah uvin, umji umnang kahepouvin, kah a um chu. Hesakai vang chun, kakipanau asangin. Ahinla kakipanau, tunia hi vetsahna dinga hi, thilpeh kahin nei diu ahin, hi thilpeh hi, kongtong hi, kahin pe diu ahin. Kongtong hi, salpa, ama kahin pe diu ahin, amangcha ding hi, madam hung ding ahi. Hijeh chun hiche amanchahna ding hi, ipi amanchah ding ham ti ahile, kongtong hi nute hon ahet diu ahin, kongtong hi, chapang nao silna kongtong hi ding ahi chu. Ham Pathen in phatthei boh hon intin, cha le nao tamtah vangbohna chang hon intin, college kakai sung uva jong, Pathen in hamphatna vangphatna pe hon intin, ahinkho lhumkei hon in, hiche kongtong hi hin mangcha hon tahen ti hi, kataonau, ahiloule phatthei kabohnau hintin. Tua hi keiho nikho hi toh kilhon ahi, kasalpau um hile tuni program hi iman theilou diu hin na. Hia hi tunia hi kabon uva college student ho, kahung diu la lima kahung kilahpi diu. Thempupa jong hi hung jao ding ahi tunia hi. Ama jong hi kasalpau ahin na. Ama hung jao ding, kabonchan kei uva lima kakilah diu, hiche chu tunia dinga keiho kaphat chainau hitan tin, kaloite ho hung uvin tin, lim lahna hung ga neiu hitin, hileu phante hung kang chalchal uve o. Tulai thuboi lai hin na. Hia gal lai hia chu that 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 ati diu hi o. Kipa ume. College student hon kipa thilpeh tahen lang, Oja pu chunga thilpha bolnau chunga atum in kipa thu kaphongin. Tuin pute phat jou tengle fellowship ho hin peng kating, fellowship lang hon manchai tengle fellowship, youth fellowship ho na kikop uvin lang. Tuin pute lang houlim dingin, Pa Doukholun Haokip, aphat mang dingin kou jeng uvin ahi. Ahung kikhom ho jouse nabonchauvin sunpha. Pathen in phat pha eipeuvin gal lai tol lai hijongle. Tuni nikhon, tupa Hempao le aloinu kigopna ding phat te ho le nikho te ho Pathen in damna eipeh uva, eimusah jiuvin amasapen tah in Pathen kahin thangvah in ahi. Tunia pute langa houlimna phat hi, hithei tah ma henlang hile apupa, amin lopa, ama hi chung, keipa min lou hin, Chungkhohem, Hemkhopao ahi. Ama chu tua hi umtalou hijeh a chu, ama khel a kei hung ding kahin. Ateh lang ahilou le, ahen lang ho houlim hile kilom ding ahin, hijongle, chapang pen hijongle, alou theilou a chu, pute phat a kahung dingdoh ahin. Tunin ken imacha thil, ahile thu tamtah seipong kating. Hijongle, pute khat hinan, chapang cha jongle phatthei kaboh nomin, katupa Hempao le aloinu hi Pathen in, cha le naovin, vang hin boh hen lang, hijongle, inchen louchen asemna a Pathen in amai lampi hin pui jing hen lang, ching jing hen hen ti chu, phatthei kabohna nom ahin, thu jong tamtah seipong kating. Tuni nikho in apinu jong Bangalore a um jeh in hung jao thei pon, ajao thei khamkham kei le kaji le kacha kahung u hin, tuhin api in jong, thilpeh nom neo khat nei in, api le chule kei chunga nu ka u nu, Nengjakim, aman, amani hung doh hen intin, apeh nom hen, chu hung pe hen intin, chuphat le, lim kang kilah u le, keiho phat chu hichan chu hung hi peipei ding ahi. Hung hen o. Hung dingdoh hen in lang. Kipa umin, pute phat neipehna chung uva, lamkai ho, ahilou le, houbung mipite ho, chujongle, khosunga, kho haosate ho chunga kipa thu kahin seiyin, pute phat kahin lona, phat chomcha hichan chu hitante, kakipah e. Amasapen pen in tuni nikho hitobang phat pha phat hoi eipeuva, chuteng tahle program hin gonga, moupa ahin, mounu ahin, chule mounu insung mite ahin, moupa insung mite ahin, chule, hichelai khotol houbung deacon board ho ahin. Program hitobang ahin gon uva, tuni nikho a program achaina lang gei thei tah eikoi pau, i Pau Pathen thangvahna kahin pen, chuteng tahle Youth Fellowship hilouvin, fellowship, pumpi thakhel in nabonchauvin ngailutna chibai kahin peuvin ahi. Tuni nikho hin hitobanga program hung kigonna chunga hin, tuni hin kei achapang pen hijongleng kahung houlim hi phamosa nu le pa ijat ham khat um ding katahsan in. Ahinla, vannoi boina jeh hin, fellowship president ahin, general secretary ahin, finance treasurer ahin, Kangpokpi langa aum uvin, ahung thei tapouvin. Ahinla, Churachandpur district sunga dinga chu, kei member khat kahina dungjuiya, kahung din thu ahin, ahinla, Pathen jal in, boina hijeng jongle, vice president, Aigiang pastor pa, aumin, chuteng tahle ex-secretary, U Kamcha Bungval Khullen, amani jong tunia keiho chang hi. Hiche Churachandpur district sunga dinga, vangsetna hen lang vangphatna hijongle keiho ding thei a kaum jeh uvin, amani jal in jong Pathen kathangvah in, chuteng tahle keiho jong tuni nikho a, hiche program a, houlim thei a, eikoi uva, i Pau Pathen le program hin gong ho jouse chunga avel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Min imacha thilpeh kinei jou hijongle, kipa thu beh sei u hite, ti gong sen hilouva, ngailut thilpeh neocha, envelope cha hijongle, lhasam tah hijeng jongle, present kahin bol nom jeh uva hung ding kahiuvin, hijeh chun tuin kaloi teni hung ding intin, amani toh, present hin bol uving katin chuteng tahle, lim khat vei jong hung kila uving kate. Ngon o. Lim kahung kilah chai le, keiho phat na chan chu tante. Hitobang phat pha eipeh masapen in Pathen thangvahna kapen. Chuteng le kumbul a Youth Delegate ho kihoulhahna ban eicha tohdoh theina dinga hitobang program hin gong gal a Brother Hempau ahin, chuteng le aloinu ahin, amani chunga kipa thu kaseiyin, amani jalin Pathen kathangvah in ahi. Tamtah in sei talouvin, tuni nikho a ikiloikhom nau, fellowship noiya Youth Department hon, kihoulhahna dungjuiya chu thilpeh neocha kapeh nom jeh uva chu hung ding kahiuvin, Kanlhonpi Working Committee lah a member nungah Boinem hung intin, keini in kipa thilpeh kahin peh lhon ahile, hiche chu keiho phat achaina hiding ahitan, Pathen in Brother Hempau le aloinu phatthei boh intin, chuteng le hitobang hinkho thah lampi hin jotna hun dinga Pathen in phatthei boh jing hon tahen ti chu athu a hung kisun ahin, hiche toh kilhon chun houbung sunga khangthah te ho jousen hitobang hi imu jing theina ding uvin Pathen song pumin, Pathen henga tao pumin um u hite ti chu Youth Fellowship mina kahin temnau ahin, kakipah lhonin thilpeh kanei hun le keini phat chaina hi ditai. Kipa ume. Tohkhompi Fellowship lamkai lang ho hita hen lang, Youth Fellowship ho jong le tilkhomna le kipa thilpehna ho nahung nei jiuvin, achung u thah kipa thu kaphongin. Chule Youth te hon memento apeh u chu asimdoh lou phamo kasah in, tukal hi apeh teng le hin simdoh kipa uminte. Hichu thu kijih chu kingainom tho hin na. Chule tuin Khomun Haosapu pa Nemin Nangphat mang ding kou tauvin ahi. Hung khom mipi jouse chunga amasapen in kipa thu kahin sei in ahi. Pa Pau te ti ding ham, U Janghem te hi. Langkhat a khosung ahung chenlut uva kipat hin khosung ahin, chujongle houbung sung ahin, mun jouse a hin akimangcha in, pasal thum le li aum uvin, khosung le houbung sunga kimangcha lou aum behseh pouvin. U Janghem jong hi pa phatna kipatna hi khosung Village Authority Secretary ana toh ahin, tuni chan gei hin lhakang lou hel hin ahung pang to peh in, anaote sese jong hi khosung lang kimanchah lou vang uvin, houbung langa hin amun amun a hin akimangcha uvin, khanglai lamkai kimangcha lou jong ti hin Pathen thu seiyin akimangcha uvin, vetton thei tah, chujongle pachat um tah insung ahi ti chu amasapen katahlang nom in ahi. Hempau hi jinei dinga hung kakoi lou ahitan ahi, kho hin. Ahin ijat ham khat kaum uvin, khosunga numei hile pasal hile, hilai lah a hi ama jong hi amin hi kakoi thim thim u ahitan, ginchat umlou helin, nungah hoitah khat ahin kimu in, tunia kipatna hi gollhang hitalou ahitan, mipa lhingset chu ahitan, langkhat a kakineppi u, Ama chunga kakinepnau chu langkhat a gollhen lai in jong, ichan gei ham khat in Pathen thu le la hin ahung kimangcha in. Tua hi houbung a jong pan ahin la, ajeh chu Pathen thu, Pathen thu kiti vang ahi. Ajil le ajil lou hi, akhia kikhia hi. Ajil tam te le ajil tam lou ang kikhen alai ahin. Hia chu ahetna ho hi. Masanga chu khanglai langa hi, atamjo ahin mancha ahin tua hi, houbung langa hi. Haman ahin mancha, keiho jong kaphatchom diu hi, kakinepnau lentah ahin. Ipi hijongle, kagel a hile, ji anei hi pha ham se ham ti hi kei jong hi kaboi cheng ahi. Ajeh chu i society u dinmun hi hoi behseh tapon. Hia chu cha le nao ahin nei tei ding ahin phattheiboh ijat ham khat jong aumin. Pathen in jong mal hin som intin, cha le nao tampi hin hing intin. Ahinla, i gamsung uva chapang hin sem ding kiti hi kagel a hile, hahsa kasah tho. Ahui nun phatalou. Chapang jouse lungthim a hi ipi ham, gal lungchang khat hi ikeng soh kei tauvin. Lekha lang ahilou ahile, tahsa langa lhaitet golseh lampang hi, thilpha kilhaitetna lang hi ilhahsam diu kamun. Hicheho jouse ahin paltou diu hi kavetna ahile, ken jong kakhoto masat ahi. Ipi hijongle, Pathen thua kimangcha ahi jeh u chun, Pathen in alampi hin sempeh intin. Society vang chu kavetna ahile, neocha gasei be leng. Hoi chu kasa tapon ahi. Ajeh chu min inoise nau hi thildang ahipon. Ikitoh lou pau ahin. Ikipumkhat lou pau ahin. Tuni chan gei hin, ipi ham tahsa langa ivaipo ho hitah ta, lhagao langa ivaipo ho hitah ta, kitoh ding lunggel ngaito hi koiman aken lou ham kiti le chun kiseikhel maithei ahin. Ahinla, agong go ho jong hin hahsa sa thim hita ding ham kati ahin. Hia hi, mabana jong hi, gal hi inei to peh kha diu ham ti jong hi kichat um tah ahi. Hiche kikah lah a hing hi jeh u chun, thil phatah khosung veng sunga dinga hung kipolut hin ama jongle, imasang diu hinkho ho hi ivet nai le vang chun aboi thou ve. Ipi hijongle, Pathen in imapui mai uvin tin, keiho haosa ho in jong thilpeh neocha kanei nom uvin. Haosa um jouse hung dingdoh hen lang. Hiche masanga chun ka inkote in thilpeh nanei nom uva ahile, hung nei uvin lang, nangho kichai chai le haosa ho in kakin u kan bol u le, keiho phat hung kichai ding ahitai. Haosa lang jong hung pai pai vo, aum jouse hung vo. Kipa ume. Khosung haosapu phat ahin, chuteng tahle kipa thilpehna, inpehna chan chu hintin. Tuni lim kilala a haosa thanom pen ve, kipapi ume. Adih dia kapu lim pau thanom pen e. Kipa ume na. Thanom tah bol ding ahi. Chan jouse hi. Tuin, insung mite phat ahin mang dingin. Pa Janghem, mi upa kou hitiuve. Kagel toh nabang hih uve, ti hi kasei nom e. Kati dan chu, tulai Churachandpur atmosphere hoi talou, gamgi atmosphere hoi talou ahin. Hijongle, nahon a-ong lalai naphet uva, hitabanga marriage program kigong te ho, thanom tah a phat chan dalou hi kaseina ahi. Kagel a chu, iti do mi hi tuni capacity kilou dim ding nam, kilou dim lou nam ti jong kalung nasatah a doubt kanei. Hijongle, naho jong napansa uva thanom tah a nang uva tuna ilou dim uva, kipah tah a, hiche golvah te ho, kitile, pia marriage program te ho hi isubulhit jiuvin, naho jouse chunga kakipah e. Seiding tamtah kanei e. Amani nungah le gollhang kikah thu chu eiho hetphah hitapoi. Kei le anei te, anu te apa te kikah hi jong hi seithei ahi. February 11 in kache pan uvin, 22 April in kache kit uvin, abana 25 August in kache uvin, hichu athum vei channa, akichaina ahitan. 20 in 23 October a kichen, kang kidamtan, kang kile uvin, tunin hiche kakholjin nauva kasei nom khat chu, ngaidam kathum nom khat aume. Kalhunna teu, Oi Pu Paothang te jong hi, Moreh jong hi, tunin ama jao hijongle, achunga kipana lentah kanei e. Lupna gena kilom tah hi eibolpeh uvin. Kakilhonpi ho jong alunglhai diu kakinem e. Chule hung kile langa, ipi ham gari speed akibah lou jeh in, loi le gol te ho gari khat hi, ipi ham anukhah jing kei in, kei chu amonga ding chu kathanom thou e, kadei thou e. Ahin, VIP toh kilhon kahi jeh chun, itile, varung chu khojin masang kipha kha le, ageh dan ding dinmun kim kha le, ti hi kati aja in. Hijeh chun, loi te ho, mi khat mi ni, gari khat hi anukhah jing kei uvin, tachu kadalhah tabang jingin aum jing kei in, nahon jong namo diu katahsan e, hijongle kingaidam ute. Ajeh chu, kei chu VIP toh kilhon kahi jeh in, hiche speed toh chun kilhon thei lou kahi, ti jong chu ngaidam kathum e. Tunin tam seipong kate, naho jouse chunga hin, video coverage bol ho hen lang, decoration bol ho hen lang, tute chate hen lang, chule anchanga eikithopi, thaova eikithopi, gara eikithopi, suma eikithopi, chule thil keu lo keu a eikithopi, sei seng lou aume, namin cheu sim leng, namin cheu sim ding kathanom e. Ahijongle, hiche chu kei kipana chamkimna ding sim taleng, aphun ding chu naho veve nahiuvin, kikhenna vai chu umlou ding ahin. Hijongle, namin cheuva kaphah uvin, neingaitopi uvin ti jong chu kataona nom e. Hichu athun seitho talouvin, tunin kei le ka insung miten thilpeh neocha cha kabol nom uvin, chuchu kaneipi ung ka lamkai nang, na u chon amasapen in, Minister pa, lungset tah in eidondoh pi uvin lang. Hoi hijongle insung miten, ponlam khat kape nom uve. Abanin, Principal Pu Ngam, an neipi anglou, ama amlou khang le an neipi, lungset tah in hung en lang, ponlhap khat cha jongle, eilahpiu le kipah inte. Ahin seiletna, aneo a pansa, Principal pa ahin kisei ahin, tunin jong kasumil poi, aman jong kasumil poi, hijeh chun hoi hijongle, lungset tah in, Principal pa, Bible College Principal Pu Palamkholen, kitile. Anglou le, insung mite khat. College, Bible College Principal pa. Hung lou na. Ahile. Abanin, khonei haosapu, khotol haosapu, lungset tah in. Hung in lang, insung miten pon lhap khat kape nom uve. Abanin conductor pu lungset tah in nang jong hung vahphei in lang pon lhap khat ning lahpeh leu chu kipa um inte. Abanin khoneinu khosung phutdohtu Nu Lhaijakhol lungset tah in nang jong hung in lang, pon ve ham, pon sil ham, khat ning sahpeh leu chun kipa um inte. Pon ve khat ham. Abanin apupa Doukholun. Chule aneipi Thethem. Thethem, Thethem. Kipa. Pu Doukholun. Abanin Abanin, Gollhang Jangminthang, Gollhang Jangminthang, tu chunga kilom tah a, Gollhang Jangminthang le Lhingnu in pan eilahpeh jal uvin amani chung kakipah in, Jangminthang nalom a lasa chu. Jangminthang kakou lou lai pi chu la. Ahile, Lhingnu um am le, Jangminthang ta. Kipa um e, Gollhang Jangminthang. Nungah Lhingnu hin, Gollhang Jangminthang hin, amani jal in kikhopna te ho alimin loupi kasai. Abanin nungah Lhingnu lungset tah in pon khat eilahpeh leu chun kipa um inte. Abanin houbung te khat hung in lang, secretary pu ham, pastor pa ham khat hung in lang, houbung khat, te khat kape nom uvin, nei kithopi nau len in hijongle keiho thilpeh ding neocha ahiuve. Abanin Women Society Chairperson nu hung in lang. Abanin Youth Fellowship Chairman pa lungset tah in thilpeh neocha hung eilahpeh leu chun kipa um inte. Abanin ME Chairman pu. Achaina kaseinom chu, Pu Hempau, hung am, hung le lungset tah in dohpeh le phante. Ajolpa jineina hi, ama jong jamta, marriage lom a hung kha le. Pu Hempau mate. Hung lou na. Hung lou, hung leng, hung lou hitan tin. Chan chu, kei le ka insung miten ho jouse, thilpeh kana pe nom uvin hijongle. Nei le gon atapoi, ahin. Eiho dinga tuna program a, avaisaitu, eiho dinga alou theilou ho, nute pate ho ipi uvin tin, ibonchauva isan tabang kigel thei u hite ti chu kasei nom in tin, kakipah e. Kipa umin, Insung mite langa kona mi upa Pa Janghem in kipa thilpeh tahen lang houbung sungin mimal hijongle kipa thilpeh ho houlimna chan chu hintin, tuin nungah linu Pathen vahchoi la sahpeh uvin tin, sahchai teng le kipa thuseina insung tepa Pa Lhungthangpha ana pe ding hesah uvin, tuin nu Pathen vahchoi la seina insung tepa Pa Dongthangpha ana pe ding hesah uvin, tuin nu Pathen vahchoi la kou ve. Sol le gol kingeina, ucha kingeina, sopi le sanggam ho inhing kingeina, aboncha hung konna Pakai a kon bou, lungset le ngailutna hi Pakai a ahi. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semtil a kigomsa dungsun ihiuve. Gamlha sumlha changlhan hamjang phalhon in, jouthing bangin mangin Pakai a dingin. Pah banga pah jing lai, sana khang hoi lai, lou banga chul dingin janggopna chang lhon, thingnou bang don pha hen khang thum chan ahi. Christian insung nomtah chu hin tungdoh lhon in. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semtil a kigomsa dungsun ihiuve. Gamlha sumlha changlhan hamjang phalhon in, jouthing bangin mangin Pakai a dingin. Ami sang som sang ja lah a kidei lhen, mangbei khut jem bangin ngailutna mangbei, thingnou bang don pha hen. Nadam kumkho lhon sot hen dingdet jing lhon in. Vana kichen loupi vetsahna dinga, semtil a kigomsa dungsun ihiuve. Gamlha sumlha changlhan hamjang phalhon in, jouthing bangin mangin Pakai a dingin. Kakipah e. Nungah lhingnun Pathen vahchoi la ngainom sahpeh in chunga kipa thu iphong uvin, tuin phat chaina lang hiding ahitan. Tua hi insung bepa kipa thuseina nei ahile, ipotdoh val inei tein, neh le chah gon val le ineh diu idon diu himai intin, tuin ipi jongle kipa thuseina insung bepa Pa Dongthang bepa phat manglou ding kou hite. Gal le tol hah nen lang, mi tamtah lungkham um jongle, mi jat nakin nadong tamtah nan dalhah uva, kei le kabepa, naote ni kichenna nahung jeh un amasan Pathen kathangvah in ahi. Nachung cheh uva kipa thu amasapen salam kahin bol e. Chule kei le kabepa hi DM Veng a dinga hi ahoupen kahi hon ahi. Ajeh chu keini a hi Hempau hin, Manglal hin, tun Hongneo hin, mi ni ni kanei hon ahi, marriage bol. Chuchu mipi ahung ho koma kaga seidoh intin. Chuma bana jong, khanglai te hin kilom tah a thil ho jousen in bolpi. Khanglai chairman ho, khanglai ho chunga kipa thu kahin sei. Chuchu kahin sei hintin, chule Houbung lamkai ho jong kipah tah a ima jouse nin gonpi uva, kilom tah a nin gonpi jeh un houbung lamkai ho, pastor ho chunga kipa thu kahin sei. Sana dangka neipa chu Pathen ahi. Tuma bana jong minu ho, mipa ho itao kit diu kati hi kanom e. Hichu chomcha kaga sei doh in tin, isei khel, ibol khel le Pakai min kingaidam ti chan chu hitante. Iphat ho jouseu ichai thei nau le, Pathen thangvahna le ineh don ding ho Pathen anga vangthumpina tohkhompi, deacon langa Pa Ngamkholei, deacon toh nei intin, anei chai teng le, polang kiton hitiuvin, inei te neh don bol ho thanom tah a neh ding Pakai minin tep le hetsah uvin ahi. Tuin Pa Ngamkholei taona mang dingin amun lo dingin ikou tauvin ahi. Lungset them, hepi them, lunghang vahlou, lungset longlou, kitahna bulhingset. Atonsot, atonsot, akhang, akhang a hing jing kikhel ti neilou. Phatthei neiboh peh uvin tia, loupina, choi-atna, pachatna nangma hin pea, eihuhhingpu, hingjing ka Pakai, Nazareth Jesu Christa mina kahung tao hi. Amen. Pathen in nalung tup lhon molso hen, hamsang pha lhon in von choi tamtah hing ding. Chung Pathen vangbohna chang jing.